не связывать кӀенташца. Шамиль Басаев, Аслан Масхадов, дерриг дуьхьал, царна тӀе кхочуш хабарций дуьхьал, зӀе йолуш ду Дала мукъалахь. Кертахь бац, кӀенташ массаьрга, наношка, кижишка салам-маршалла доуьйту шуна. Таханлерчу дийнахь суьйранна, сагӀина, президент ша Жохар Дудаевс, хӀокху метте стаг вайтинера вайна тӀе. Делера, и Делера салам-маршалла вай муха вежарий, нанош, деш, дӀало, Дела реза хила царна. Воккха вийна ца волуш а, хӀокхул халкъ кхетта. Дела реза хила шуна боху цо. И бахьана болу кӀентий, мича бен даха, лично шен приказ долуш бахьана бо, хӀинцул тӀаьхьа Москва еза мича дӀагӀур болуш бо. Цундела вай дерриг дуьхьал, Дала мукъалахь, орца цхьа буй хила. Вовшах къинтӀера довла, цхьа гӀуллакх хила, цхьа йижарий-вежарий хила. ДӀахӀуьттур ду вай Дала мукъалахь. ХӀара къамел ас дуьйцуш дерг совнаха дуй хаьа суна, хӀунда аьлча вай дӀахӀиттина дойла. ХӀинца вайна хьалхара цхьа а ца ешар даже. Цхьа вожак волуш ву вай Дала мукъалахь Жохар. Алхьамдулиллах. ХӀара мо эпхар гӀазкхи дӀа а вахийтина. Делан дуьхьа вайна езачу республика кхоьллина, вайна веза президент хаьржина, вайн Ӏедал хаьржина, вай бусалба динехь дӀанислур ду вай Дала мукъалахь. ХӀинца вайна цхьа кхаъ бу шуна баккха. Аслан Масхадов хьакхаьчча шуна хьалха дӀахӀуттур ву Дала мукъалахь. Аслан! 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 Аслан Халид боху шуна. Аслан тӀе хӀинца Халид ду шуна. Халид тӀе, цундела тӀе вигна шуна цунна. Халид тӀе ду Дала мукъалахь. Халид! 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 Алхьамдулиллах! Далла хастам бу вай хаза долчу. Яхма хьавай, хьавай! Халид! Халид! Алхьамдулиллах! Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кхин Дела реза хила хьуна. Мел нийса ду, бусалба динехь мел нийса ду иза. ХӀинца вай цхьа нийса новкъа долу, цундела хӀора стаг вай нисдеш ву. Дела реза хила шуна. Да, хьадийла вай. Там де вай. Уггар хьалха вон Халид тӀетилла. Дагадеана волу стаг хьалаваьккхина, цуьнга дуьхьа дайта вай. Хьуна хьаш доцу зуха, делахь цхьа хӀума ду. И хазахетар стов деш дуьхьа. ШолгӀа вай тӀемалой кхузахь, метте дуьхьа, ярташка хьа а баьхкина, массо а меттигашкара тӀемалой лаьтташ бу. Нагахь санна дуьхьа, иштта тӀемца дӀадерзо гӀертахь, я дуьхьа царна дуьхьа герз гӀо еш ахь цига баха кийча. ХӀума ледара кӀентий бац. Кхана кхин цхьа хӀума дара, тӀаккха хӀу метте вай Гирзел, цу агӀор Кошкалди, цу ярташкара нах, цига баха а бахана, хӀора ярташкахь и нах хьала а гӀиттош, иза Гирзел йолччий, Цигахь иштта кхузахь санна хаза йоккха митинг еш, тӀаккха Сирин ярташца и митинг состыковать еш, цаьрца барт болуш, цхьатерра цигахь митинг хӀоттийча чӀогӀа дика хир дара. ЧӀогӀа дика хир дара. Иштта дий хьона, и эр дара ас шуьга аьлла, со цхьаннех ваьллера. ТӀаккха кхузий цхьаннех ваьллачара, хӀара тӀаьххьарий вай Гуьмсе чохь хилла обстановка, цунна дуккха а хабарш ду дуьйцуш. Хабарш ду. И ала луур дара суна шуьга. Валла-билла, тӀаьхьавеш верг Дела ву, цхьана тӀемалочун хӀусам юхайойла а ма ца лаьа, бер лазадойла а ма ца лаьа, зуда лазайойла а ма ца лаьа, нохчийн пӀелг хадийна и лазар цунна хуьлийла а ма ца лаьа. Валла ца лаьа. Кхин дан хӀума а ца хилла. Цара шаьш 17-е числохь выбораш йийр ю. ТӀаккха и выбораш хӀун выбораш ю, шуна шайна дика хаьа тхуначалла. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьанна а пачхьалкхехь дуьнен тӀехь дий хьона, я дагадеана иштта цхьа инзар, цхьа цӀармат йина выбораш шуна цхьа а цӀа хеза хӀума а дац. ТӀаккха оха аьллера, массара а, и выбораш яйтар яц аьлла. Яйта условия яц аьлла. ТӀаккха гӀазкхаша тхойга ультиматум яйтара, церан командование федеральных войск. Цу хенахь Штирко вара. И ультиматум тӀехь яздина дара, нагахь санна дий хьона, Цаьрца беш болх бу, цара хӀун дан деза бу. Тхуна схьагайта, церан дий хьона, я цара иштта специально дӀалечкъош бу цхьана хӀуманна, я дий хьона, кхин цара доцуш со хууш вац, тахана ала. Иштта беш цунна боккха болх бен бац. Вай коьрта хӀума хуьлу, главный хӀума хуьлу, второстепенный хӀума хуьлу. Ваша дӀадалумаш дона, хоьттуш хьийр ду вай, цкъа ладогӀал, Дела реза хиларш. Дала ялсаманца бекхам бойла вайна. Хьо Делан халкъана сингаттам оцу дӀанех бух буй? Дера бу Дала. И дӀорачун тӀе суна дага ца йогӀу. Халида аьлла ду вайга, хӀинца дона ма диццара. Эцу дона вай цхьаболчара лийчий ца лийчий Каспий тӀе хилла ца Ӏа, эпицентра Нохчийчоь елахь, Дербентара Анафи кхаччалц, от Каспия до Чёрного моря вай юкъа дала. Цундела вай эццахь болх беш бу шуна, бийр Россияла вожа Дала вай бала болуш болу кӀентий, могуш-маьрша, массо а дезаламах ларбеш, вай кхаъ юхабахкийтойла, Дала вай бахьана лелор ду. Ахьмад-Хьаьжа, дуӀа дайтайша. ДуӀа дайтайша. Сих ца луш, хаза ладугӀур ду вай Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам маршалла хуьлда массо а бусалба нахана. Вайна хӀун хаа деза шуна аьлча, вай тахана Делан дуьхьа арадовла лелаш хилча, вай тахана хӀокху меттехь лаьтташ долчара хаза дегнаш цӀендан деза. Новый ваьа вийна вуй вай? Вац. Вац. И тенга а ву. Так, цхьа мокхарш дӀахеташ дац? Цхьа мокха хилийла, ши мокха хилийла, иштта цхьаьна а ву долуш вай. Да, садеш? Цхьана нах чу Ӏаш болу цӀийнан кхетцехь, тӀаккха доккхун дара кхара. Йо, кхуза шего яц, ца тховса ца хьан кхетам Ӏаш. Ойла, вижа Ӏаш волу стагана чекхъер ца хаьа вайнара. И цӀаш гӀур ца хаьа вайнара. Вай адам ца ара дала деза адам. Вай, тома, дуьхьал. Тома до адамаш, Вай дистехь тӀе гуш ма ю вайна, дистехь адамаш юхайолу йиттинаш. И Делан къеда вала доккху осколок адаман тӀе а еттелаш нецахь уьш. Дийца хӀума дац, кхин дийца долчун дийца. Нахана хуьлуш долчу важа, кхин нах бойуш, бераш бойуш, важа долчун, ша цхьа доцург ду. Ну, вай кхаччо хуьлуьйтур дац, ну, хилар хилла даьлла, хӀокхунна хилла истори йина, хӀокху къамелга суна лаьа ца. И дичи цо хи до шик бек ма дац.